Wel, ni'n gwmni sy'n argraffu ac yn cyhoeddi. Ni'n argraffu gwaith i gwmnïau trwy Gymru a thu hwnt. A hefyd ni'n cyhoeddi llyfrau amrywiol iawn yn Gymraeg ac yn Saesneg. Os ni'n disgrifio'r gwaith fi, ddyn ni'n gweud fi'n gwneud popeth. Fi sy'n edrych ar ôl y cwsmeriaid, fi sy'n prisio'r gwaith, fi sy'n archebu'r papur, neu eisiau bod gwaith yn mynd allan ar amser a trefnu'r llif gwaith bob dydd gyda'r bob adran. A ni yn cyhoeddi, so ni'n cyhoeddi ac argraffu allanol. Mae hanner y trosiant yn cyhoeddi y Lolfa ei hunain, a wedyn mae hanner arall yn gwaith masnachol allanol. A ni'n gwneud 17 papur bro bob mis a unrhyw waith argraffu sydd angen. Dwi'n meddwl ni'n gwmni eitha bach, ni'n maint canolig yn cyflogi 22 o bobl. Dwi'n meddwl bod ni'n gartrefol o bobl ar y cyfan. Dwi'n meddwl gobeithio mwynhau dod fewn i'r gwaith a gallu cymdeithasu yn y gwaith hefyd ynde. Rheolwyr da, mae hwnnw'n gwneud gwanaeth. Gan fod ni'n gwmni bach, mae'r bobl sydd yma wedi bod mas blynydde a mae pawb yn cydweithio yn dda. A sydd pawb yn cydweithio, mae'r gwaith yn mynd trwyddo yn hawdd ac yn syml a mae pawb yn cael bywyd da. Mae'n gweithio ddwy ffordd, os nhw'n gwneud gwaith i'r cwmni ac i fi fel rheolwr, ni'n edrych ar ei ôl nhw hefyd, so ni yn buddsoddi lot yn y bobl sydd gyda ni'n gweithio yma. O'n i ddim yn meddwl ni'n argraffu erioed, oedd swydd yn y papur yn mynd a ni'n meddwl mae'n mynd swydd triau amdano fe a nes i digwydd cael y swydd a fi'n mwynhau gweithio yn yr ochr argraffu a wedi wneud ers gadael ysgol. So, dim rhaid bod yn ddibynnol o beth sy'n ei pennau nhw ar y cychwyn. Mae'r opsiynau eraill i gael allan yna. Mae'n ymrywio o ran pan ni'n chwilio am staff. Ni'n trio, fel rheol ni'n hysbysebu. Byddwn ni'n trio'r cyfryngau cymdeithasol, falle papurau lleol, papurau bro. Felly ydyn ni yn hysbysebu fel rheol. Ni'n hysbysebu trwy papurau lleol a rwydwaith eang hefyd sy'n allan yna. Ond mae'n anodd iawn cael staff sydd wedi wneud y gwaith o'r blaen yn yr ardal. Gyda'r ochr argraffu ac yn y blaen, mae rhaid bod yn mewn i'r swyddfa. Ond gyda'r ochr golygyddol, mae dim ond 3 golygydd llawn amser sydd gyda ni yn y Lolfa. Mae pawb arall yn gweithio o gatre. So mae da ni neu ddau yn Caernarfon. Mae nhw jyst ledled Cymru i gyd. Dim rhaid yn nhw ddod mewn i gwaith. Gyda'r technoleg dyddiau yma a e-bost a cyfrifiaduron, mae nhw'n gallu gweithio o'r rwle. Wel, mae'r Gymraeg yn rhan greiddiol o'r cwmni. Mae hybu'r diwylliant Cymraeg a hybu creadigrwydd Cymraeg yn rhan o nod ac o bwrpas y cwmni. Felly mae'n anhepgor, felly mae pawb ma'n siarad Cymraeg a hyd yn oed os oes dysgwyr yn dod i weithio yma, ni'n trio i helpu nhw. Ni wedi cael aelodau o staff o Loegr sydd wedi symud mwyn gwella i Cymraeg er enghraifft. Felly mae'n helpu ni fel cwmni a hefyd mae'n gallu helpu unigolion sydd am wella i Cymraeg. Mae'r Gymraeg yn bwysig ofnadwy i'r cwmni. Y Lolfa oedd un o'r gweiths cyntaf bron o bod 60 blynedd yn ôl i ddechrau argraffu pethau yn y Gymraeg. Mae'r Lolfa wastad wedi bod yn Talabont a Robert Griffith nath dechrau Lolfa a ni oedd y gwasg cyntaf erioed i ddechrau yn y Gymraeg a maen nhw wedi cadw mynd â hwnnw ar gyfer y blynyddoedd. So mae'n bwysig iawn i'r perchenog bod yr iaith yn cadw i fynd yn y gyflan. Mae'r byd yn newid yn gyflym iawn a mae technoleg yn newid, so ni'n trio dal an gyda technoleg. Yn sicr mae pethau newid yn gyflym iawn dros y 50 mlynedd diwetha. Mae'r byd cyhoeddi wedi newid yn syfdanol. Ond o ran cyhoeddwyr, ni'n trio bod yn fentrus a ni'n trio symud gyda'r oes a bod ar flaen y gad o ran technoleg. Fi wedi bod yn argraffu ers dros 40 blynedd nawr. So fe wedi dechrau o'r gwylod. So mae'n bwysig gwybod mae pethau'n dechrau o'r gwylod fel jyst gweithiwr arferol bob dydd. So mae bobl sy'n fewn a fel rheolwr yn syth, dyn nhw'n deall y prosesau sydd ynddo fe. So fe wedi gwneud proses yn yr prosesau argraffu.
so fi'n deall beth sy'n digwydd, faint o amser, as gan bod fi'n gorfod treistio gwaith i cwsmeriaid, rhaid i fi bod yn union mewn amser na pethau'n cymeryd ar bob, ar y graffu, ar y plygu ac ar y rhwymo yn y blaen. So mae'n bwysig dechrau o'r gwylod, a mae fwy o sgôp wedyn pan chi'n cyrraedd y brig. Chi wedi gwneud popeth, so pan chi'n siarad ar bobl sydd yn gwneud y gwaith oddi tanno chi, chi'n gwybod beth chi'n siarad amdano. So mae'n dod ar ei draws yn well wedyn bod ni'n gwybod hynny. Wel, dwi'n meddwl yn Hal y Bont fan hyn i ni yng nghanol Cymru, so mae'n hawdd teithio i bob rhan o Gymru. I ni'n agos i dre Aberystwyth sy'n dre bywiog iawn, llawn bywyd. A hefyd, mae'n ardal lle mae'r iaith Gymraeg yn dal i fod yn gryf. Hefyd, ni'n agos i ardaloedd Prydaferth tu hwnt fel tuag at Pymlimon, Nant y Moch. Mae yna fynyddoedd y bryniau a hefyd, ni ar lan y môr, felly mae yna dreithau. Felly, mae gyfuniad o bywyd cymdeithasol, bywiog a gallu manteisio ar fod yng nghefn gwlad sy'n cynnig pob math o fanteision hefyd.